Hello, Mawu ƒe dukɔ, meda akpe ne Mawu yɔna be Mawu tɔ tete, meda akpe na Mawu ɖe ame sia ame ke le kpɔm, ame sia ame ke kpena ɖe ministère nye tsia, Mawu ne yra mi le agbɔsɔsɔ me. Eƒe sia ƒe míwɔna programme ɖe mída ŋkɔ dzi be elevation eye ƒe sia ƒe mídzena agbagba bena be míakpe ɖe ame ɖe ŋuti, tsɔeviwo alo ame ɖewo ŋuti le teƒe ɖe. Evɔa ƒe ya mea, Mawu de ɖe dzi dzi tɔxɛ ɖe be míava azã woƒe dua me le kɔƒe kɔna be ati aƒedokɔe be kɔƒea me. Ta míekpɔ le fia be ati eh, aƒedokɔe be kɔƒea mea esi nunu be nya eɖena fu na wo le agbɔsɔsɔ me. Ta míede ɖe mía ɖokui dzi bena be eƒe ya mea míate ŋu aɖe forage na eh, kɔƒea elabe esia esia ye wonuna ya esi ya wonuna ya esia ya esi ko wonuna ya eye sia eɖe fu vi ɖe be sia ye wola nu ye wola so nya nu ye wola so wɔ nu sia nu. Effectivement, fie tɔ mu eh, sinon mi ɖo problème na esi esi mu le mia si o eh, esi ke mi le kpɔ le fia eye mi zãna mi sɔ ɖana mu mi nona mi sɔ wɔna ŋɖe kpekpe donc ne mi la te kpɔ aide ɖe ke wo la va ɖo wɔ esi ɖe fie na mia ela dzɔ dzi na mi ŋutɔ lo. Nya nyawo dumea nyawo dumea nya nyawo dume ŋkɔ na atsi aƒedokɔe. Ah nya etsi ke mi zãna kɔ na ŋɖe kpekpea etsia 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 be nyabe ŋɖe kpekpe wɔm. Ye mi kɔ nya ye mi nuna ye ko mi kɔ wɔna ŋɖe kpekpe. Vɔa menyo vɔa leke mianɔ mianɔ zɛ vivi ŋkɔ le wɔe. Vɔa ele alia vɔa ele kpe ɖe mía ŋuti gbogbo ɖe. Kɔme ɖeke meli ye koe ya tsi ye ko mi le zã ɖo. Ah miabe tsia ŋutsia ne kpekpe ɖe ŋuti lia ati wɔ ne mi vɔa nyawo ya ko mi le zã keŋ gbɔ ya. Magblɔ be míaƒe susue le míaƒe ŋkɔ. Míedi be míava ɖe forage. Ye míaɖe forage. Wosusu bena ekɔƒea me na gbogbo ya kpɔ sia, wòate kpɔ si potable. Vɔa ye gbana fifia míkpɔ barrage le woava kuna si. Kpɔ ɖevi ɖe ŋutɔ tsã le go si míebia eƒe be wòsɔ ɖana ŋutɔ tsã. Ɛɛ egbe mea le ŋkume kɔkɔ kudo développement ke lia, normalement mi ma gba nɔ anyi fifia be amewo la gba nɔ barrage le si. Eye ee richesse ke le mía si alo kesinɔnu ko le mía tɔ mía si le Afrika nu nene, anyigba esi le eme kpɔtɔa, awa ma mi ma trɔ si be problème. Vɔa egblɔ be ne míatsã míate wɔ ŋɖe asɔ kpe ɖe nutoa me tɔwo ŋutia, mía aɖe forage public ɖe ke ame sia ame nate va nɔ. Ekpekpe dua ya o. Yehia tse nu le dua me sɔ. Yehia tse nu dɔ. Wa ina be ta wa de barrage xɔ ɖe su. Va de barrage ɖe su. Eke me de. Wa ha dzi no be fi ma wo di dzi me be ta wa fa. Ne wa ne tse wa tse wa na mi tsia. Eh akpekpe ya de no ma wo ta. Wa ne be na be ta ha. Wa kere tsi. Wa de le ne. Ene wo tso kon ko ko du anya wo de kun tu. Wa ete ete kne to dun ta. Mo we nke wo be sia mía ɖe barrage ma Zimbabwe tsi afe. But o barrage ma ke mi gbɔna ɖe mi ko ɖe fi ma ke ma e tume kpe ne le fún nu be vɔ ma gblɔ. Ikpa gblɔ edzi dzɔ le fún ni tsɔ aka me ɖe ma bɔ tso. Enye problème ne edua Donc ne dit que ka répond le drum ta tsi ma fia mía ame ɖewo ko le ame ɖewo megame me. Donc ne la tɔ be ava ame nenema ɖe míawɔe ne míakpɔ ɖa be ɖe a ne ya yi tsa míakpɔ ɖa be a enyoa menyo oa ene azɔ ɖe me. Vɔ mi mele gbegbe be mi ɖo mi míaƒe ke míade asi wo kpɔm. Wole de asi me kpɔm ne yi ko va na kɔa te edua enya ko dua ta eƒo ya o ame ɖewo tso tsi ve ame ɖewo tso tsi ve aƒe ye ya mi kɔe. Kpe ne Mawu le ŋdɔ ya ɖe dukɔ la ta elabena dukɔ le hiahiã gã aɖe me ne etsi kɔkɔe. Vɔ Mawu ɖe mɔ le ŋdɔ ya be Mawu tɔ tete kple hadzotsoa wova ɖo mía gbɔ eye woƒo nu na mí tsɔ ku ɖe ale ke wokpena ɖe dukɔ ŋuti hena wobe be hiahiãwo. Ke Mawu ke de dzi me no be ta woakpe ɖe dua ŋuti eye woadzi tsi kɔkɔe ne dua. Enye ɖe yi ke do dzidzɔ na míawo tsã be enya ya va tu mí le avo me. Kɔa míkpɔ dzidzɔ ŋutɔ. Ta enye nu ɖe yi ke mídi be míaƒo nu le ŋuti na hadotu ya be ke wova do go mí la, ye mída akpe na wo. Mawu yi ke di woƒe dzi me ye wòƒu ɖe woƒe dzi ŋu kplɔ wo vɛ la, woma nekpe ɖe wo ŋuti be ta nu yi ke Mawu ke de wo dzi me la, woawɔe ne wòava eme. Woanye Mawu ƒe ŋkɔ ƒe kafukafu. Ta akpe na wo sia. Nyawo le dɔ dzi kaka. Mawu neyra mi loo. Vɔa to kukuɖeɖe gã ɖe mea, mía katã míada alɔ dɔ ya me eye míaɖe forage nyui ɖe na kɔƒe ya be ame sia ame bate ŋu azã si ya, asɔ si ya, asɔ nu, sinunu, nuɖaɖa be si, nu sia nu ate sɔ sia sɔ wɔ nu sia nu. Ta afi sia afi ko lea, na be mía kekeŋ míada alɔ me eye míaɖe forage na kɔƒe ya. Yesu yra wò be parce que bena be wò tsã wò da alɔ me ye mi sɔ sɔ wɔ dɔ ya. Mawu ne yra wò gbogbo ɖe. Bye bye.